úrslit 6-1 tap á móti Valina Víðarenda, þetta var stjörnuhrap. Ég veit það ekki, hvað má kalla það, en allavega ekki góð framist af okkar hálfu og gekk allt upp hjá Völsörnum í dag. Þeir voru sterkir og við vorum frekar fannst mér dálítið gjafmildir í okkar leik og þeir gengu bara lagið og þetta var erfitt kvöld fyrir okkur. Komist í 1-0 en hvað gerir svo? Hvernig varst þér að leikurinn breytast þetta? Við komum ágætlega krafti inn í leikinn en skorum mark, alltaf nýbúin að brenna víti en skorum svo úr hóttspilni og eftir það þá svona vorum við alveg inn í leiknum fannst mér en Valsarði bara gengu á lagið og nýttu sín upplöp vel og refsu okkur hörfilega. Svakilega sveiflur á milli leiki eftir hann magnaði leik síðasta leik, er eitthvað svona sem útskýrir það? Nei, bara við vorum þéttari þar og vorum ekki að gefa neitt á okkur. Í dag gáðum við alltaf mikið á okkur, þannig að Valsmenn nýttu sér það. Talar, bara eins og hann talar um að þessar sveiflur, það er oft núna hjá okkur alltaf þessi óstöðuleiki sem er mikið tala um hjá okkur. Já, það er dóttir ég að tapið okkur í sumar, búið mikið að játöflum og slatta mikið að sigurum líka, þannig að sveiflur, jú, klárlega. En það sem gefur okkur ekkert í dag, það var í rauninni bara frekar slakti á okkur, svona heilt yfir. Eins og við byrjuðum bara ágætlega vel og fengum alveg ágætis færi í svona heilt yfir í leiknum. En það var svona, já, voru dálítið gjafmildi fannst mér á köflum og Valsararnir nýttu sér það bara mjög vel. Þannig að erfitt kvöld fyrir okkur. Skiptingarnar í hálfleik, varstu eitthvað sérstaklega pyrraðar út í Danna og Danna? Eða það eru kannski vilja gera bara fleiri breytingar? Nei, ekkert pyrraðarði þá sérstaklega. Við vildum bara gera meira sóknarbreytingar og taktíska breytingar sem það virkuði ekki. Þannig að við tökum það alveg okkur og já, við vildum náttúrulega sækja og ætluðum að reyna jafna leikinn en það gekk ekki.